Ma mewa wapwoyo ngo ma tye ka timme adwogo boti. Won kom. Won kom abic. Ladit Leonard, yera wek apwoyi pi bino tyelo kor mego. Wapwoyo binoni, opwoyo ribbe ki lwak pi kare ducu. Won kom, yera wek tin apwoyi i nyim lulira. Lulira en aye oyero kitang me cwalone boti. Opwoyo mako cing kitang, opwoyo julone, opwoyo ngo ma itimo. Ladit Cipika ma mewa, apwoyo tic matek ma itye ka tiro pi Agago. Opwoyo. Pe me lero wiwa, jwi wawinyo lok komi leng i adago, medde ki tic ma itye ka tiyone, cung pi wan kunnu. Ladit Leonard, yera apwoyi pi tic ki remo malyet. Ki i ngete kanyo Stanley pe lia malo dano oneni. Opwoyo cimo latin-ni i tic ma en tye ka tinone macalo executive. Latin-ni bit calo olyedi lyel. Stanley, akuri ma ineno obedo-ni ocwalo cen i district me yo. Ricky ma tye ka lok ocwalo cen i district me yo. Kor yone pe tic ka nen. Lubbiwa kor yo ki dyere ma in itye kwede-ni. Cung ki aleo wek yo obed maber. Angeyo in pe ileo wiwa latin won. Ladit Kamicona Ocana wapwoyi me bino. Agago West megi. Ribbe kedwa. Ladit Peter, amito apwo Rwot Lacwec me mini yot kom i mwaka ma itye kwede-ni me ribbe kedwa. Opwoyo julo Honourable Minister, dano kijulo ajula. Opwoyo julla. Ladit mak cingwa ka ma ineno wanywako iye tiwa. In nyo itelo tela con lwak piny nyo cocol ka dong protocol koni pe alubo ci otima kica. Kancila abic ma gin tye i kinwa. Aneno kancila ma mega nera tye i kine, nera poyo obino mua ki i Pajule, wapoyo tutwal. Aneno Pasca. Onongo tye kany, ladit Aleo, i kare ca imako cingwa imini Cosmas tic. Pascal bene tye aneno wange pud mako comona maber. Ka ka mo tye rwake iye bene wek obin oti. Won kom adek me lira pa Luo. Yena wek apwoyi pi telo lira pa Luo Sub-County. Man ni lwakki opwoyo cwiny ma Lubanga omiyo i cwinyi, cwiny maleng ma ka ngat otiyo tic maber ipwoyo. Apwoyo tin tutwal mini mego catifiket pi tic mabeco ma en otiyo. I nino ca i dye bar eni bene imina pwoc pi tic ma atiyo maber. Man aye kit dano ma wamito, lwak me lira pa lwor. Wapwoyowu pi twon omego wa ki an bene pi tic mabeco ma wan watye ka timo. Ladit mwony. Wapwoyo ladit mwony pi cung me gwoko kuc, gwokkiwa kuc me agago. Alegi wun ki RDC nok. Lubanga adegi ni pe kinek dano, ento i Baibul, Curane ma Aleo ngeyo-ni ki capta ma wun wungeyo-ni waco ni lakwo ka imako kineko. Celli wa kare mudong ka inongogi, pe iwekgi. pati NRM. Apwoyowu tutwal pi gwoko pati. Wumedde kwede. Wapwoyo nene lok pa won kom ma a ki i lira pa luo kany, gin ni lwak wun ma wubedo ni dong wumoko ni Akore ki Beatrice dong ngo lok komgi otum. Ka goo mo ongolle owere yo, ingeyo ka goo obino ci iyelo tyeni ci kato ki ngwecce piu! Tim kamano ka ongolle. Lutic pa gamente. Ka wutye kany, an apwoyowu. Pe angeyo ka aweki, piny dong col lutwa, wutima kica. Ladit Minista, Minista aye apwoyi. Apwoyo tutwal pi yub ma iyubo. Dano ka cwinye leng bene nen calo in. Itamo ni idugi idwok pwoc. Wapwoyo tutwal Minista. I kare ma igona cim in kikomi ni Ricky atye ka dwoko pwoc i Agago West. Awaci minista abicung kwedi pien ni in an labol kwir-ni ento in pe ibolla kwir. So macalo labol kwir-ni apwoyo wora, macalo latela ma wacung kwedi apwoyo wora. An atamo ni abin acung kwedi. Wapwoyo tima kica ao late. Pien aa wa ki Kampala lutwa, aa caa apar ma aputte aputa ki i nget dakona tektek. Pien ni caa no aye caa ma gwoko gang cakke kwede, tin pe agoyo dano. Pi maro minista, minista. Onongo iketo cogo madit i koma i Agago West. Lutwa ka in latin makwiri, iworo dano madit, mego tye minista, an atye mere MP apiya. Acako dwokiwu pwoc nining ma peya areno dwoko pwoc? An onongo pud atye akuro ni minista kong odwokiwu pwoc jo yaka an dong abin. Lutwa, anywar dong oo. Abicako dwoko pwocca dong en na minista dong otyeko weko owot otyeko pud ocako kany diki watye kede kwene gere gere kwene teke minista idolo doge an adonyo i lain. Pien atimo gin maber lutwa oweko ka wuneno watiyo matek. Pi marowu, wan obino ki manifesto ni wakonyu. En aye watye ka lubone. Ka inongo ni pii tye maber, jami munyo tye maber. Lutwa, tye mana pe ki lok mapol, pien ni mere tin-ni nino me pati, nino me kwer oweko arukke bongo me myel. Kombeddi-ni dong ki i nge ka minista oyabo official naka me pe aromo myel, pe laworo. En pe oa ka myel ci an aa nining lutwa? Wun dong kono adwinyo wun bene wuneno maber ni laco-ni kara myel. Lutwa, an apwoyo atir gin maber kipwoyo. Lutwa, ngo ma latin dako-ni peya otimiwa? Naka ne ngat mo owaco kany ni ladit lobo bene oneno berne ocimo. Wapwoyo ladit lobo iye. I dwe ene ma otiyo pud wa dong i mwaka aryo, ladit ma omego otiyo tic maber adada ma myero kipwo iye. Ladit ocan aa malo kany, aneno oryemo war naka ne orukke maleng, oryemo war war piny kany. En neno ruko cut dano maber. Okelo aneno okelo kancila ki kany, okelo en obino kany. Wadong i mac dano onenwa maber. Lutwa kiye ki lok lok i ka maleng. Minista okonyo dano naka ne kancila mo owaco icono dano i tic. Minista ocoyo litino mapol i tic. Mogo komgi tye kany oweko awek ci gubin woko. Acel tye ka eno, a malo ibin kany. In, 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 in. Lutwa, man aye jo ma minista ocoyogi i tic. Ocana kombeddi wa ki i kancila abic, odoko kamiciona. Ladit lobo ocimo ma oa ki i lok pa minista. Pe en kekene, Bocifai tye kany, kwon anga tye kany, dwong ata. I pa dee kany kanya minista peke iye, ki cim acel keken. Mano olubbe ki kubbe bene ma an akubbe omedo ki minista, wai minista kong dong ibol kuca, wubol acel. Lutwera tye dano ma tiyo kite ki weko. Enni enni, wun dong wunen lenge ki kotine. Minista oye ocoyo. Ci adada in anga ma tin dok ia ikwanyo fom lewic pe maki pi tic eni maber-ri? Naka ne kicano mukene won kom adek ocano, an awacci amedi. Ento an macalo Ricky bene atiyo. Wun wuneno eni maleng tutwal liwai. Koti-ni anga ma tye kwede? Akwanyo omera-ni acwalo wa Kampala kombeddi dumo leb aparabongwen Luganda tye i kine. Onongo wa dako ma onyodo latin ni Obama odong Kampala kunu. Ento awacci dug paco, dako bene tye paco. Akwanyo omera en nyinge kilwongo ni Oryema wa a ki Lacek. Kong bene ka odummiwu kany ketem Luganda kong ca aye pe oro koni tung mi dongo Luganda. Omera en ni man nyinge Okello. A ki i bad ngo? Wugeno ka wun wucito i opic, min latin maleng i opic ma gwoko opic-ci dako pa Okello. Man aye kit ma gijulo dano kwede. Latin pita tye ka julowa. Alee ojulo omega en ki tam. Kwano akore tye ka julo en. An ajulo ene. Dong cikona tye boti. Botwu wun wucung i nyima-ni, wucana, in, wun aryo-ni. Wun wubedo calo lukwena pa Yecu gin 12. Wucwal lok mabeco ma wan akoro obedo ka timo i kin paco. Ento ka diki maca, wulokke calo Judas ma obedo ki Yecu. Ci lacen en aye dok oneko Yecu. Odoto Yecu oweko kineko Yecu. Ka itimo kamano Judas odene ki frustration. Judas pi lewic ocito deno ocana ka ilokke i kom akor awane. Ito. Ka oneno giwoto loko lok marac ocana loko lok marac i kom akor itini loko lok marac i kom Rick i kom akori wulamgio. Pien ni wun wuneno kony ma atye i kom jo, jo-nu pe leng loyo wun ducu tutwa. Pe wuneno awobe dong eno. An ape ki lok mapol, an apwoyowu twatwal. Lubanga ogwoku mera, wumedde ki tic. An apwoyo twatwal lwak gin mugurowa kany madit, kome tye kany, mego, a malo ki woro madit. Wek ibin ilok ki lwak me Agago West.